Massakkut sianerni naleqqiullugu oqinnerujussuuvunga, immaqa siorna nutaajunikuugami taava suliarujussuaratsigu naqqaniippajuk aamma innuttaasunik paasissutissiinerit ikattut. Assut taakku aamma piffissattarnikuuvunga, taava massakkullu ilisimaneqalereernikuulluni massakkut oqitsuaraavoq, assut oqippoq immaqa triathloninik imaluunniit arlaannik aaqqissuuttakkatsinniilluunniit massakkut misigivunga oqinnerusorluunniit soorlu. Immaqa taamaappajummik naamik nalunngilereernikuugamikku. Qujanartumik. Massakkut ikannerulaarpoq immaqa tallimat sinnerlugit ikanneruppat 59-iugatta massakkut. Assigiinngitsuteqarpianngilaq. Tassa siorna iluatsinnikorujussuunikuummat taanna taamatut eqqeqqinnaajusak aaqqissueqqippugut aamma aqqutaanna. Samani aqquteqaraluarpoq sissami iluarnermik, kisianni peqqutaa maaniinnatsinni haali periarfissaqarluartorujussuugami, haalimi soorlu kissassimalaarnissamut unnukkut aamma nillertitalereernikuulluni ullaassakkut, taava allaanerussuteqanngilaq massakkut, taavalu ikanninngulaarpoq. Tapilersaarut aallartimmat siorna ikiuukkusunnera takkunnikuuvoq, taavalu ukioq mannamut aamma taamaalioqqinnissaanut aamma takkunnikuuvoq ikiuukkusunnera, nuannerami una anguniagaq kusanartuugami. Sunulluunniit ikiuukkusunneq arlaatigut tunniukkusuttuarnarpara, taava anguniagaat kusanartuummat aamma nammineq kajumissutsinni ikiuukkusullunga tunniusserusuppunga. Tassa 24 timer imaappoq 24 timip iluani arpanneq, imaanngitsoq 24 timer arpaannaavilluni. Kisianni arpattut nammineq aalajangertarpaat, aalajangertarpaat nammineq qaqugu unikkusunnerlutik, qaqugu arpakkusunnerlutik. Taava aamma una ullaassaq ilaagama, una ilaagama 24 timeiummat, taava ullaassakkut ilai innaariartortarput, ilai tassa qaqugukulluunniit unittoqarsinnaavoq, paarsertoqarsinnaavoq, arpattoqarsinnaallunilu. Taava katersuiniarnertaa imaappoq arpattut tamarmik ukua 59-iusut massakkut tamarmik sponsorissarsiorput. Sponsorissarsiorput soorlu ilaquttaminnut, kammaminnut, nalunngisaminnut kikkunnulluunniit sponsorissarsiorsinnaanikuupput. Taava imannak tapiisarput soorlu sponsoritsinniaraanni kilometerimik akeqarluni. Soorlu 10 kroneqarpummiga immaqa oqarutta, taava immaqa 50 kilometer arpakuniuk. Taava kilometerimik 10 kroneqarami, taava 500 kroner isertissimassaaq. Taava imaluunniit taperiaatsit aappaa imaaginnarpoq akit aalajangersimasut soorlu qanorluunniit. Soorlu minnerpaamilluunniit, annerpaamilluunniit tapiisoqarsinnaalluni apeqqutaatinnagu aki. Pinnata tassa aamma suliffeqarfinniit aamma kommunimiillu tapiissutaapput taakku. Tassa arpannerpaaq immaqa nalunngereerpaat 3000-innattussaasoq. Taanna takornarialerisartut maani Siku Hostel and Toursikkut tapiissutiginikuuaat. Arpannerpaaq tassa taanna piumaarpaa, taava aamma soorunami allanik pinnatassaqarpoq. Massakkut ikannerupput, kisianni siornarneq naleqqiullugu, siorna eqqaamaappianngikkiga aallartilivinnitsinni isertitagut qassioreernikuunersut. Kisianni aamma una assi allaagami kilometerimoqarami ilai. Taava Massakkut siornani massakkut naleqqiullugu massakkut isertitakinnerulaarpugut. Kisianni peqataasut ikannerulluta taava pissanganarpoq naammassippat qanoq isikkoqarumaarnersoq aamma. Suli ila suliffeqarfiit suli tapiinniarlutik oqarnikkut suli aamma ikisinnginnami kisianni ikisiniarlutik taava pissanganarpoq imaassinnaavoq angunngippat imaassinnaavoq angunngikkippat. Kisianni massakkumut innersuunngallarpoq siornarni isertitakinnerulaarnerput. Tassa siornartut, tassa siunertaq taannaaqqinarpoq, Neriuffiit nunat tamakkerlugu katersuiniarnissaanut, taava peqataaniarluta taamatut aaqqissuuvugut, napparsimasut nunatsinni aamma taakkununnga aamma ikiuuteqataarusulluta. Suliffeqarfiit tapiinikut, tapersersuisut, tapiissuteqartut, peqataatitaqartut taajoqqaalaassuakka. Tassaapput Siku Hostel and Tours, Uummannap Illi, Peqqisunngiffiit, Butik Sara, Uummannami Katersortarfik, Utoqqaat Illuat Sorlaqarfiit, Uummannami Meeqqat Angerlarsimaffiat, Rema, Pilersuisoq, Avani, Caféma, Niabutikki, Uummannami Timersortarfik. Siorna kissassaatiginiarnikuusarput kissassiutigeqqissavarput. Immaqa massakkut ilikkarnerulaarsimallugu. Siullermik kissasseqataaniartut Niu Samuel siumuussuaat. Taava sisamani imaalissuugut. En, to, tre, fire. Tullia aamma aappaa. En, to, tre, fire. Tamarmik. En, to, tre, fire. Taava siumut aallassuugut tassanngaanniit. En, to, tre, fire. Utimullu. En, to, tre, fire. Talerpimmaat. En, to, tre, fire. Avunga taava saassuugut. Immaqa ilissi avunga. Taava aallaqqaataaniit aallarteqqiinnassavarput. Taamani kaajallakkiartuaassuugut taava. Nipilersuutitalerlugu misilissavarput. Piaarpugut. En, to, tre. Saamak! Siumut! Utimut! Taliup qummoortugut! Aana! Yes, qujanaq! 3 minutsit innaanngorpoq! Torrak, nuanneq, aamma ukiut kingulliit taamatut aaqqissuussisaqarneq siullermeerluni peqataagama aamma massakkut peqataaqqippunga. Tapersersorusunnaarnermut illoqarfitsinni taamani aaqqissuisarpoq. Qanoq arpatsiginiarnerpit? Asuki, massakkut quleriarallarpunga, pauserallassuunga seeqqukka. Malunnarnermik annernaarsilaalerami kisianni arpaqqinnissara takorloorpara. Immaqa naanerussaaq tullianeeruma. Massakkut pingasoqeqqarpoq. Maannakkut qanoq inissimavit? Eqqissiviillugu arpappunga massakkut. Aamma nakkutigisassarpassuaqarami. Eqqissiviillugu arpattaarpunga arriitsumillu. Pauseqattaarpunga. Kisianni immaqa unnukkatsertillugu immaqalu aqagulu arpannerungaatsiassuunga. Nerisassakippassinngillat arpat. Taamaappoq. Assigiinngitsunik nerisussaapput. Pastasalat piareeqqapput. Pålæg karryliussuugut, pizzanik aamma allanik eqqussisoqarpoq. Aamma uagut pizzaliulerpugut. Siornarni suliassat qanoq innerpoq? Siornarni oqinnerusutut oqarsinnaavugut misilereernikooriaratsigu massakkut aamma ikioqatigiilluaratta arlaqarluta iggavimmiittumut. Qanoq ateqarpit? Peter. Qassinik ukioqarpit? Arfineq-marluk. Timersortarpit? Aa. Qanoq arpatsigivit? Qanoq. 11 kilometererpunga. Saa, qasunarpa? Aa. Massakkut 12 kilometer. Arpalluarna. Massagesiaasunga arpallunigooq niuni iluaanngigami massagesiartittoq. Inequnaq. Arpaqqissinnaanngussorujuk massagesiartereeruni. Qanoq ateqarpit? Milo. Qassinik ukioqarpit? 10. Arpallu qanoq ippa? Ajunngilaq. Sutoq. Ha? Aakan. Aakan, na. Aa. Nu? Aaqqissuussaq qanoq isumaqarfigaajuk? Assorsuaq torraavoq, torraanngivara aaqqissuussaq aamma inuit nuannarisarpaat, taamatut allatut ikiuullutik. Qanoq tapersersuutigaasi? Ukiut aappassaat peqataavugut. Assut nuannerpoq taamatut tapersersuilluni aamma. Taamatut nappaassooq eqqugaanikuuvoq ilaqutaanut taamatut tapersersuisinnaalluni. Taavalu aamma meeqqavut timersornermut soqutigisallit. Taamatut ikiuutissinnaanngivut aamma nuannaraarput, nuannarutigaarput tapersersortaqatsigillu. Nuannarisaannik nuannarimmassuk tapersersortunga peqataaffigeqqipparput. Meeqqat qanoq arpatsiginiarpat? Siorna Maja 56,45, Ikiuna 32,30. Angorusuppaa siorna arpannikuunitik, pissanganarpoq aamma sila apeqqutaassooq. Tassa tapersersuerusunnikuugaluarama ukiut kingulleq taava annaasaqaqqamminikooriaratta imaattoq tunuarsimaalaarnikuugama massakkut. Tapersersuivugut imatut ilaqutariit, Aatavii taavalu ernutaqqiutai tamarmik ilaapput. Uanga arpannissannik takorluuinngikkaluarama taamaallaat imaat kaassuarniarama, -raluarama. Taava kaassuarama, pilerittakkama, ilanngukkama massakkut 10 kilometereqqaarlunga unninniarsaarlunga kaffinngunnermut pauseqqaalaartunga. Tapersersuivunga aningaasatigullu taavalu aamma kilometerinnaatsitsiniaqataallunga. Nuanneq imannak arpaasaarlunga imannak eqqarsarpunga, timigissartalerniarlunga. Tassa angusaqarpoq aamma taakkua soorlu aalanerulernissannik ilanngullugu tigusarivaanga tamanna oqarluni. Nuanneqaaq. Sofamiittuaannarnikuulluni, aqqusinik piserusuppiartanngitsuulluni, massakkut arpalerama uninnaveertutut misigivunga. Iluaq. Nuanneq aaqqissuussaq kusanaq. Soorluuna aamma aqqutaani oqarpallatsit Uummannarmiunerit takusimallugu. Naapitakka ilaanni malugilertarakku aloortorlunga uffa qassissaa naapereerlunga. Quiangilaarpunga imminut taakkuuna. Taavalu aamma tassami uanga kikkut tamaasa oqaluttarakkit aamma aqqutaani ilassarsiortaaraluarpunga meeqqat takullugit isiginnaartut. Peqataatitsiniarsarigaluarpunga aamma taakkuuna. Sulerivit? Normulersuivunga apuut titartarlugit. Qanoq ippa? Nuanneq. Nuannerujussuarpoq. Immaqa aatsaat tikeqqammertunga quleriarlunga utertakajaarama. 10 kilometeriusimassuugut taava. Nuanneq. Qanoq arpatsiginiarpit? Tassa massakkut pausingaatsiarniarpunga eqqarsarlunga ullumikkut immaqa 20, 30 tungaanut arpallunga taava aqagu sinnera. Marathoniunut anguniarsariniaraluaraanni kisianni ilimanarpianngitsoq. Suu, kisianni peqataanera taanna. Tassa peqataallugu peqataasunnera taanna kisimi piviusunngortikkakku taanna nuannaarutigiga. Qanoq tapersersortigaat una aaqqissuussaq? Tassa siorna aamma eqqoqqinnaarlunga aamma maaniikkama aamma tapersersueqataavunga assori aamma anguterannguaq aamma ikiortuaannarpara arlaannik apeqqutissaqartillugu tassa tapersersuivunga assorujussuaq aamma torragigakku anguteqqut taanna eqqutaa taanna tapersersueriaaseq torrattorujorujussuuvoq. Pikkoreqaaq. 60 kilometerpit? Nalunaaqutaq sisamanut massakkut killiffigaarput 48,550. Siku Cross arpatsitsigatta illoqarfitsiinnaq Illoqarfitsinniinnaq 100 arpapput. Taanna assut nuannerpoq taama ikatsigisassat soqutiginaqartigimmat. Tassa katersuiniarnerummat arpat tamarmik katersuiniarmata.